Seswar nou pe koz lor bann amannman ki pe introdwir demin o Parlman, bann amannman a l'IBA Act. Nou ena avek nou o telefonn l'executive chairman de Radio Plus, Eshan Khodabux. Wi, bonzour. Wi, bonswar, Eshan Khodabux. Donk, ki ou panse lor bann amannman ki pe aporte a l'IBA Act? Bon, mo krwar, bon, mo bizin salie dabor ou de invite lor plato. Mo panse nou bizin eskiz nou egalman, hein, opre nou bann oditer, parski lepei pe pas par enn moman difisil, ena enn lepidemi ase grav, e vwala seki nou bizin vinn koze azordi lor radio. Donk, mo panse ou de invite finn, grosso modo, hein, zot inn dir saki bizin dir, ok? Me mwa, ena trwa kiksoz, hein. Setadir ki, petet o risk mo kapav sok ou e mem sok bann oditer, mo pena okenn problem, mwa, hein, si gouvernman ou bann otorite panse ki, koumadir, ena, mo pa kone mwa, diffusion of false news, ou dimoun pe manipil linformasion zis pou kre dezord, e zot pe dir, zot apel sa riot, ouswa bann problem interkominoter. Ok, ou anvi lezifere, ou'nn nome pou sa, fer li. Ena enn fason prosede ki nou trouve dan sa ka la, hein, e kouma dan bann lezot ka egalman. La, dernieman, IBA desid overnight, dan enn period osi difisil ki sa, li ogmant lalisans par 100%, hein, a so ka la ki nou dir taler la. San okenn konsiltasion, hein, san apel nou, san donn nou lokazion exprime, pena tousala. E se mem zafer seki nou pe trouve la. Zame finn konsilte nou, zame apel nou, dir nou omwin, ti kapav inpe manti, manti, be, ki zot panse inpe lor la. Zot pa fer li, se zis, koumadir, alor, inpoze, dikte. Donk, ou pa fer sa dan enn demokrasi, ou pa fer sa dan enn pei sivilize, hein. Mo panse ki ti bizin ena konsertasion avan. Lerla, wi, nou dakor, nou pa dakor. Lerla, ou fer saki ou anvi fer. Lerla, nou, nou gete. Se pa nou bizin, koumadir, rekourir a lakour, hein, pou nou sers remed. Donk, lafason, lametod de fer de la, hein, kouma tan dot institision, mo krwar li kondanab, hein. Mo krwar bann otorite inn ler pou zot get sa fason, reget sa fason, koumadir, fer la. Mintnan, ou pe dir mwa, an zeneral, lor bann propozision ki fer. Mo pou dir ou, nou toultan koz liberte dexpresion, demokrasi, et cetera, hein. Mwa, personelman, mo panse nou bizin fer enn tigit atansion, hein, liberte dexpresion, demokrasi, li pa absoli sa, hein. Li, koumadir, enn elastik sa, li ase frazil, hein. Si ou tro tir lor la, hein, ou panse, koumadir, ou kapav dir, ou fer, ou azir ninport kouma, li frazil sa, li riske kase sa, ou li sot dan ou prop figir. Donk, nou, dan enn kontex, nou fer zournalis, mwa mem, mwa enn zournalis de metie depi de long zane. Nou sey fer nou travay kouma bizin, avek enn sertenn responsabilite, enn sertenn riger, enn sertenn balans, enn sertenn fairness. Bon, mintnan, e kisannla ki deside, si pa nou ena tor, ouswa nou ena rezon, si pa nou pro-gouvernman, ouswa nou pro-lopozision, se a lapopilasion, se a nou lodians de deside. E mo krwar zot inn deside. Ok? Se pa san rezon ki nou radio nimero 1. Me sesi di, e kouma mo tann ou de invite dir, laliberte dexpresion, li sakre, li sakrosin, hein? E nou, depi lindepandans, nou ena kanmem sa lasans ki nou et enn demokrasi, e nou enn lapres lib, nou kapav dir saki nou anvi, bien ki, e enn ou interlokiter finn rapel li, ena bann lalwa bien, bien dir a Moris, hein. Nou rann nou kont ki par rapor a ladifamasion, ankor ena difamasion kriminel. E toultan nou rod sey konpar nou, nou dir, get sa, get kouma nou avanse avek Lafrik. Me boukou pei afrikin dekriminalize sa. Me dan nou lalwa, li ankor la. E la, mo ena enn panse spesial pou nou kamarad Dharmanand Dwarika, ki'nn desede resaman. Nou tou ti kone, li ti kondane pou al, e linn fer 3 an, 3 mwa, pardon, prizon. Wi. Sa finn ena enn move linpak lor so lasante, e get ki finn ariv li finalman. E antretan ki inn arive, Judicial Council inn donn li gain de cause. Donk, akoz sa ki nou bizin fer enn tigit atansion a sa, hein. Donk, sa, quelle est la question encore là? Donk, enn bann pwin prinsipal de sa bann amannman, donk, se IBA pou kapav donn bann penalite administratif. Si enn operater pa dakor, li kapav al devan le Independent Broadcasting Review Panel, ki enn tipe similer a enn tribinal. Donk, ki ou panse lor sa miz sir pie de sa Independent Broadcasting Review Panel? Mo fek dir ou la, an zeneral, dan nou pei, e enn ou invite inn rapel li, ena tou lalwa represiv ki ou panse, hein, dan lalwa ena li sa, ok? E de tan a ot, nou sibir le konsekans, ok? Si nou fote, nou bizin peye. Bon, mem dan sa lalwa IBA la, ena, ti deza ena tou, kone? La, seki nou pa tro konpran, hein, nou gagn linpresion ki zot pe rod, kouma dir, institie enn tribinal, zot pe donn li, li ena tou atribision enn tribinal, setadir li kapav, mo sit bann mo, kapav summon, zot pe koz mem enn espes contempt of court, me zot pa le apel li enn tribinal selman. Setadir, li ase, mo pa kone ki mo pou dir, mo kone servi enn mo tro for, me finalman, li ase malonet, non? Alor, mwa, seki, si mo ti ena, kouma dir, pou fer enn rekomandasion, mwa, mo ti pou dir bann lotorite, be, nom enn vre tribinal, nom enn vre tribinal. Me selman, tribinal la, nou met li sou ziridiksion zidisier, hein. Mo ti pe koz ar ou dan lapremidi, mo ti pe dir ou, a se moman la, ki nou fer? Nou ena Judicial and Legal Services Commission, les li nom bann manm la. Nou donn li, ale, ok. Nou dir, kouma dir, sa bann mem atribision ki nou pe rod donn sa espes tribinal la. Mo pa tro kone kouma apel sa. Ena dimoun pe deza koz kangaroo court, ok? Alor, nou donn sa enn vre divisional court, ok? Me sou ziridiksion zidisier, so bann manm nome par Judicial and Legal Services Commission, mo pa ti pou ena okenn problem kont sa. Li ti pou ena boukou plis kredibilite, nou tou ti pou fer li konfians. Me la, kan ou, kouma dir, ou nom trwa dimoun, trwa nomine politik, nome par enn minis, me ki persepsion sa donn a lapopilasion? Ki persepsion sa donn noumem antan ki operater? E de lot kote, pe dir nou, be, kone sa lisans la, pe donn nou, mintnan, li pou nepli lor 3 an, li pou lor 1 an. Vwala, Eshan Khodabux, donk lisans pe pas de 3 a 1 an. Donk, ki linpak sa pou ena lor lezoperasion mem de laradio? Mo pa tro kone kisannla ki'nn kapav vinn pans enn zafer koumsa, mo krwar enn nou invite inn dir li. Ou kone, dan biznes, ou bizin ena seki nou apel predictability. Ok, enn dimoun, dizon, li investir. Noumem, nou'nn konsakre 18 an, hein, 18 an, 19 an. Ladan, nou'nn build sa, morso par morso, nou'nn kre de lavaler. La, enn kou, kouma dir, enn kout masi, ou pe detrir valer la. E aster, kan ou met enn lisans 1 an, ok? Me labank, li pou rod donn nou loan, li dir, be, mo pa kone mwa, be, demin ou, azordi ou ena lisans, me lane prosenn, kitfwa ou pena lisans, kouma mo kapav donn ou loan, sipa lor 3 an? Setadir, alor, li pe kre enn danzere presedan, dapre mwa, parski si nou get sa enpe pli larz, bliye bann radio. Si nou fer enn move koumsa, la, mintnan, nou pe dir Moris, se enn pei ouver, nou pe invit bann investiser, nou enn eta de drwa, e nou rule of law, kapav fer nou konfians, me apre, kouma dir, mo pa kone ki, mo pa kone, mo pa kone kouma dir apel sa. E ki problem sertin dimoun ena, apre, kouma dir, di zour o landime, ou nek sanz kiksoz. Ti we, mo pran lexanp. E mo panse, ena dimoun bizin, kouma dir, bien medit lor seki mo pou al dir ou la. Ou kone, ena bann gran, gran lotel lor litoral, ena ladan, inn fer par santenn de milion de roupi de pert, ti preske, kouma dir, an fayit. Ok, bon. Apre, inn donn zot enn fasilite, lezot, kouma dir, ale, vann bann lasanm dotel la bann etranze, donk zot kapav, kouma dir, rekiper enpe zot kas, e li bon pou lepei, deviz rantre. Me la, si apre, demin, ou vini, ou dir, "Mo kone, se mwa sa bay ki mo'nn donn twa la, se enn bay, se pa 50 an, mo pa kone mwa, 20 an. Me dorenavan, bay la, nou renouvle li, kouma dir, tou le lane. E nou renouvle li avek nouvel kondision." Me ki pou arive? Kisannla ki pou rod investir ladan? Ou sezi sa ki mo ve dir? Donk, nou pe al kree enn danzere presedan, setadir ninport ki gouvernman kapav servi sa demin, parey kouma sa espes tribinal la, hein, li ki paret kouma enn espes tribinal d'exception ki pa pe dir so non, hein. Alor, demin ninport ki gouvernman kapav servi sa. Donk, sur le principe, li move. Me la, an se moman, lalwa la pou pas an premie lektir deza demin. Donk, o nivo de bann radio, quelle sera la marche à suivre? Oh, mo, li tre deplorab, parski ti kapav finn ena bann konsertasion o prealab, nou ti kapav propoz bann solision, nou ti kapav aksepte, pa aksepte, me omwin, ti kapav ena enn dialog, omwin ti bizin kapav ekout nou, hein? Me pa'nn fer tousala, nek pe dikte, nek pe inpoze, hein? Li pe paret kouma sa pe vinn enn mod de gouvernans mintnan. Alor, mo pa kone ki swa ki zot donn nou la. Hein? Mwa, kan mo pe lir, kan mo pe ekout ou de invite la, me li kler ki sa zafer la, li antikonstitisionel. Me ki swa ki zot pe donn nou? Petet nou bizin al konteste lakour, mo pa kone. On verra. Eshan Khodarbux, mersi boukou. Ouais, mersi oumem.